Omugurusi hamwe n'omukazi we ahurira batarikwekoramu nikwo kwimutsya omwe aha batabani ngu kwonka baateera orwigi tibaine iraka ryona eri baaba nibahurirayo. Nkaho omu kasheeshe shaaha 12 n'edakiika 40, naanyizire kukama nimba nimukamira ente muzeeyi ogwo. Hati ku mpika aha nyiguza ndeeba atakwekoramu, nyiguza ndeeba atakwekoramu, hati ngira okutiina nteerera omuhara. Omuhara ari aha ahaifo, aija ahika aha. Ku yaahika aha, omuhara aiguza pe, asinduka edirisa. Edirisa eyegyekiremu omunda hatarimu kakondo, edirisa eza omunda. Tumurikayo na tooki, ndeeba nk'eshagama, ndeeba esuuka erugire omu kishengye egizire eti aha muryango. Hati eki naakora, nteererayo esimu. Isima muko wa nanka wa musiraamu mutabani w'ogu muzeeyi, manya nti we aine esimu naaza kumuteerera arahuke kwija. Hati Isima ngira ngu nyirukange nze owa Musiraamu mugambire. Hati ku mba naahika ahaifo nshangaho omwami Kagumya ogwo owa Buremba, nza mbibateekyerereza, ku mpeza kubagambira, Kagumya ateerera Osi. Osi agira ati mugyende mucwe orwigi. Eki nikyo kyabagyemesereza kwirukangira aha pooriisi nikwo pooriisi kubaikiriza kuhenda orwigi ngu kwonka ku baahenda orwigi baagwerwa akagwe bwanyima y'okushanga omukazi omukaikuru Atemirwe, omubiri gwe gwegyekire aha rwigi, kandi ku baaza kutaaha omu kishengye, baashanga n'omugurusi nawe atematemirwe aha maisho n'emikono, nawe aitsirwe. Bamukingira bakingiire omu nju. Ku naaza ku naaza kuhikaho aho, nshanga bayagiire owa polisi ngu ayigureho nshanga omutumbi gwa maawe gwegamiire orwigi. Bakureeta polisi nshanga na muzeeyi nawe bamutemiire aha kitanda. Nyowe nibyo ndikumanya nibyo ebyo. Abaitsire titwakamureebire. Pooriisi na bwanyima yaahika aha mwanya ogu n'embwa yaayo erikukagiriza nikwo kukwataho ou bakuteekateekaho owamanywa nka Bainomugisha Godwin kandi orikugamba kuba nakozesa ebitokooza bwonko bakamutwara n'omukazi we aha Kazo Central Police Station kwongyera kucondooza. Rwakagwa nibusheesha abataka banteerera ngu twashanga omuzeeyi Aryayebwa John n'omukazi we Zelda Kenyangi ngu babaitsire. Twahikaho twija nitwirukanga twahikaho twashanga enju ekingire bamutematemire abantu twayeteeraniraho. Twashanga akagwa kaagwa, na hati titukamanyire omwitsire turiyo nituronda. Twagwebwa akagwe k'abazaire baitu, twabashanga bari omu nju babatematemire, ku twahurira enduuru itwe twija nitwirukanga, kare itwe twagwebwa akagwe nk'abataka ahabw'okuba titwine eki turikumanya, abazaire bari baine emicwe mirungi. OC wa Kazo Central Police Station Muhumuza Jararu yaahabura abantu okwegyendesereza okukozesa ebitokooza bwonko Atyo nikwo kuteerera abantu boona omuranga ngu ku haraabe haine orikumanya ekintu kyona aha kwitwa kw'abantu aba, arye ahwere pooriisi omu kucondooza. Okamushara nk'embuzi okamwihaho amaraka surely itwe tukijumirira nka nk'abanyamateeka. Hati twaza kukwata egyo emirambo ebiri tugyende nayo, twaza kubatwara omu irwariro Kazo tukore postmortem nikwo bakugyeta tureebe n'eki kyenyine ekikozire ki? Ekitsire abantu abo. Then abo abu twine nibaza kutuyambaho omu kucondooza. Tikubaasa kube tikubaasa kugira ngu nibo kwonka nitwenda tugyende nabo batuyambeho omu kucondooza. Kandi omuntu weena yaaba aine information erikukwata aha kwitwa kw'abo abantu babiri aba, twaba nitubashaba mwije aha pooriisi mutuyambeho. Mureke kutiina mutuhikiirire mpora, mutuhe information tutandikire aho. Ahi twakorera amakuru aga, emibiri y'abantu aba bombi yaaba ekiri aha irwariro erya Kazo Health Centre for kukyeberwa. Amakuru aga gashakwa Siima Naume ahabwa Sky TV ag'enshonga.